Nyakubahwa mushikiranganji, mwavuze neza yuko ishirahamwe Sosumo idashobora gutanga isukari ikwiye mu mwimbu ku barundi dukenera ku bice 50% iyo sukari iva hanze y'igihugu. None kubera iki iyo sukari iva hanze y'igihugu icicuranurwa mu mifuko ya Sosumo ikadandazwa nkiba yahinguriwe hano mu gihugu cacu? Ivyo rero je nivyo niboneye sagaseseshwa rumuri mu gisata ca Sosumo aha mu Ruvumera, barayicuranura iba yaje mu mifuko ya jone ikacicuranurwa mu mifuko ya Sosumo. Mbega uko nikoba ari gutanga akarorero kabi ku bandi badandaza bashobora kuzana ibidandazwa bigaca vyitirirwa irindi hinguriro ritabihinguye? Iyi ngingo yafashwe hamaze kwibonekeza yuko uruganda Sosumo rudashobora guhingura isukari ikwiriye abenegihugu bose. Muri ico gihe rero uruganda Sosumo ruraheza ruhabwa uruhusha rwo kuja kuzana isukari rushobora gusahiriza umwimbu w'uruganda Sosumo hano mu gihugu cacu c'u Burundi. Iyo sukari rero ishitse hano mu gihugu cacu c'u Burundi iraheza igasubira igatekerwa, kuko Sosumo yizana mu yindi mifuko, hanyuma igaheza ikayitunganya neza ikayitekera kugira ngo ishobore gushikanwa mu benegihugu. Nivyo iyo sukari yaheze igatekerwa mu mifuko ya Sosumo kugira ngo ubwa mbere iheze imenyekane ko ari ya sukari yaba importée par Sosumo. Ni kugira ngo Sosumo imenya ati irya sukari nubwo twayikuye hanze, kuko leta kugira ngo Sosumo ishobore kwimporta iyo sukari isahiriza abenegihugu hari uburusho bwinshi buba bwatanzwe. Muri ico gihe rero pour question d'identification, kugira ngo tumenye ko iyo sukari ari yazanywe na Sosumo, iraheza igatekerwa mu mifuko ya Sosumo, hanyuma igaheza igashikanwa ku isoko, gutyo Sosumo igaheza ikamenya yuko ni ya sukari yava hanze mugabo yazanywe na Sosumo iri kwiratangwa mu benegihugu. Ivyo birakogwa n'ahandi hose, sintinovuga ngo ni Sosumo yonye nibikora, ni kuvuga ngo kugira ngo ikintu cinjire mu uruganda rushoboye kuyizana, rushobora kuyizana itekewe ku biro 100, hanyuma igaheza igatekera ku biro 50, igaheza iyo sukari gashikanwa ku benegihugu. Rero novuga ati ni uburyo iyo sukari ishitse mu gihugu isubira igatekerwamo kugira ngo ishobore gutangwa mu benegihugu bikozwe n'urwo ruganda Sosumo.